Karbi khailong ria pharman karbiarat kiduk kisungalong karjab donjia phanpu karbiari soe janga tum chingrum si karlitang protap chandra tok bia phan mai phulapen gandhiram timunga phan chunbangarpu ingwai si kedamtang 1959 aningkan jakhonga chiklo niphai ingkoi raisiar ni karbilo charlia song mate kesia mahang pathek ponlo bangso karbilo charlia song chethak chot amat non ke ropho an nangdo tanglo Lason si jakong niphai ingkoi raisiar ni karbilo charlia song ingdeng trok ke brapho mahang ke thek arni mirjeng kro ke japon kesi atum langkung habe town hall along aduntu thomson rongpi ke japon kesi atum ta dipu government college pathuak lamalong halapu jameson timung ke japon a kesi atum ta dipu club lason thotsi sumit timung lapen jensing timung ke japon kesi atum ta dipu farmer growth center along si alira champen katalon pon abirta nang pali Kidam tanga porke karbia khaya moi arbung pulote KSA mate karbilo charlia song aphansi radatum kroilo bonta bangso KSA non ke chethak chot amat ropho an nang tlang tanglo Pinpur me asamalong riarlo kangtang kring organization pulote AASU lapen ABSU atum henlo bonda latum ke kachethak ji alam amatsi ave tangte karbia khaya moi arbung kachipu kesia tum kopia posi chingrum thek thede kopia posi ningisi do thek thede Karbiang Autonomous Council CEM lapu anaja kong kangtang hiliki oda song throk atuma phantami iklaive di sivet pangrum pet tangte KSA ro pho kachethak jam atuma phan kopia kisung ke dosi ke pangrum un edet pusi Karbiang long aratum ke do anatum hithi kulat ke dam penchenglok along kangni phrong ahut chethan phre asonsi nona por nangdulo dak karbilo charlia song asai hem angkang along mat niltum karbi students hostel ki mi po alam laso along niltum foundation leji pulo lase labang solam kado we tumta nabachini do nang ani karong nang pachpi do nang pensi pining ba dak centrally se dak kado we fan branch along kado president secretary manar pha pensi dak centrally se dak bipon lo Sir kidamtang PGR hut suluk sudah kidobom hut la kidoan kes e chingrum po puisi hambi hotel ang singwai dulu office tamen na por ke chingrum ngalis report duka osobra pilo na lepi la ke kroe atung phan bang ke narju ber bang ke nilita thak selet hui anlo bil tumge apram tame nije beralam non anda nije bom mujong si ana matu dak la subang nampa nije jok lotte pulo tamon office tame nije bom ji nil tumke kake mata ready lo nil tumge alabang sustain bang ke nil tum celale nil tum resolution dak ke dang tang do ako nili kese long do sek bang komane si labang so along nang khamkhe dunji ma ke chingrum long jong si komane ke na bung dunji ma bu bang ke nili ta chak che nili munit ke isi hima do laso ining kiding ta ahima do laso mo ahima bang parka bote mang nai khamkhe do na tum mang si anpar ke panu nangkok ese kaching room karbiatum ningisi halaso bangkel tum kaike sistame ninga klong ban senil tum denglo kaike sistame nil tum towar chulang dinglo aprang ke nil tum ke kai sistame nil tum group hange bang pulo lamding road ke ese ESDC group CPIML group mentune ke Umasa group mentune ke jakas long sigedo dun non bang ke Dr Tuliram Ronghang putakali nil tum hange Dr Tuliram Ronghang ke klem mesen la so pencil tum kachirap dun pulen nil tum hange klang kali tim karbiang lo tum karbiang lo along ria pan karbia kai pan kirai dun kirai pitip pen kache song pitip karja pitip la so pharmacy Tuliram Ronghang Dr Tuliram Ronghang long lamding road ke ase tum kache rap dun bule klangli non se tame ke klang bang ke BJP ke ase pencheng lo kapre lai ke pache thang thap do hala so dim long nil tum non gangbura association pencheng lo kapre tum chingrum nei ke ase chingrum ni hala so dim mang ke ase pen kroi thip kai ke se tame kache don dun karbilo charlia song mate ke ase amang ketek arni pini ke arta toxic kebra ho an nangle tanglo ase labang so arani ke students day puda hok pon lo ajerding open se hok pon heng polo nilitom karilo charlia song lamding road ahin pen ajak ding ploi pen se nilitom labang so arni ke students day paman pon bek nang ji pusi nilitom penangan nang demand pon bom am bom lo
birth anniversary arni lo polote nilitum laso a highlight bangke nilitum pipon chuneng bangke declare pon lo nasi labangke kadokwe karbi students karbi lo charlie ariso jang tongpan isi good news lo isi kopai kemelo lasi tini bangke karbi students day News Report, Karbi Anglong Live.